belai belai khe hambai. Jara corrupted, bubagrani mung phalwi chawi nai, phulwi phapai tongnai, borok to chaya thakjak nai si. Boroni jara oroi poroi wngwi tong, amo to kubui kok no. Phiya ba borokno dos phunugwi nai, o borok bai bak seklaiwi nai, bak maya wngwi nai, tei kaisa dolo thangwi phano bak bagwi chasinai hinwi thangnai ba tabuk thangna bagwi nai, yang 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 uskanai ripirnai rok, amorok jotono batpar dophano phalsanai rok. Tiprasa kwrwi bigra, kuno din kuno kichu sani hai si, kuno kichu map mani hai si. Khwtwng lomsa bade, wak masa, pun masa bade, khoroksa kwnwini bade, tei kebo kuno maya. Kuno se maya si jara dophano hamjaknai Tiprasa norokno support khai tongnai rok. Phiya ba borok committed support khai tongo, ang Agartala ni simi Delhi him thang phuru bo borok support khaio, Sabroom swkang thangkha, tei bo sara Tripura rajyo gurinai, dorkar nangkhe yathek lam gurinai, amthani kichu nangya, gurinai joto bai luku bai kok salainai, kwrwi bigra rok. Kichu maya phano borok kha koya, borok dophani bagwi choba khainai rokno chobao tei logoi rwi tongo. Kintu norok se bak thwgyani bagwi nai walai laio, bodnam khaio, sitra khai tongnai se. Omorno phoikung bukur khugui Tiprasa rok bukur moso holi chana nangnai se. Batpar, bubagrani mung phalwi chanai, ar bubagrani mung phalwi machali hwnkhe hamliya. Jati dophano batpari gaddari khaisinai se. Omo hai gaddari khaina bagwi phengchai phengchai hinwi phunuk lainai se. Norok rangni bagwi se bwlai. Rangni bagwi se bwlai norok lubi se bwlai, batpar mang se bwlai norok ba. Jotono batpar hai se omorok. Ar tei borokno bwkha mwthwina bagwi nai, borok sob somoi kha thwirina bagwi borok samung tangnai hai se. Dophani bagwi hinkha hwnkhe, are angbo dophani bagwi samung tangma jaga angbo hamya hinjago, dol bisingo bo hinjago, dol bisingo kebengnai ano bo tongo. Kintu ang khe yakarwi thangkha ba, khoroksa khoroknwi bai nwng walai lainai, rang sek lainai, mil lailiya hwnkha khe pura jati no gaddari khaisinai, pura jati tam pap khaikha ba, tam dos khaikha ba, hachugo hugo tongnai rok tam dos khaikha ba, ar nwng tak Tipra Motha yakarwi thangwi, ono jaga thangkha hwnkhe khe tulsi pata dua suddo soho waisa aphar khe jatini bang hamsinai, nwng jatino hasa hamjakya batpar. Norok jatino hase hamjakya kebo. Norok jottono jatini mungwi phalwi chana naio, ar phalwi machali hwnkha hwnkhe norokni asli chehera rup phunuk hai se. Jatini bagwi kuno post position kichu nangya hai se. Je batpari khainai rok khai tongthung. Je batpari khainai rok khai tongthung. Chwng lukurok ekjot ma tongnai. Asamo nukha na bwle? Nukha na bwle? BJP ni halat tamo wngkha? Jara jatino gaddari khainai rokni halat tamo wngkha? Jeswk phano dol swbainai neta rok paijak sidi. Kintu khaimali hai se, rang bai paimi hai se. Jonota jediga yang nai se. A neta neta hini hinjaknai rok bai simi duniya choli se, ta public se joto kisu decision nanai hai se. Neta rokni choritro bahut nuk hai se. Dol yakarwi thangnai hini bahana phunuknai, tei dol yakarna bagwi nai bahana phunuknai, buino yasi surwi, jatino gaddari khainai, tei dolo tongwi nai, jesa phano tongthung, dol phano bai tongthung hini gaddari khainai joto norok soman hai se. Hambai.